Pita na sababin ayi don fa’ayi, in yi Inji Pita, Suriyu Man ne; Mansalmin Pita, nwunye yisan masai dabla na otu molin sabar gbanwo, in vo fun shaɓin yaran malabuci, yara ta gba ne na malabuci, shaɓ. Tin na wun nwunye ta tilgirgisa masai a, wun titar la na wun nan a barganan yi ne, ka yisa su pune. naawun niriba bolibu mini bi piibu marseya naawun tal yiko ce ka ti nyɛ binshaɣu kam zaa din simini ni di zaŋ mali nyɛvuli mini biɛhugu din luri su zura ŋuni ŋun boli ti jilima mini o zaɣ' sun tal baŋ puuni la zuɣu dim bongonim zuɣu ko o lotali kawuli kara dim mali buci ni di ce ka ti yi duniya ŋo ningbin kori biɛri din ni la ka timino laɣim mali. na awon tel biago dem bo lomi ania nche ka za son tel pa yi yera nan bo ka che ka ban sem yi za son tel zuru ka che mang bobo pa yi ban sem zuru ka che tel pa yi mang bobo zuru ka ce ke na awon su zura lubo pa yi jeyem tel zuru ka che ke ma behlen nirlem nan bo pa yi na awon su zura lubo Kake kai yi mi yi yin maɓi nirin nan ba ma zuɣu don yibe yi ni gaisa da yala ban tumni fiye yin yalinga, kan yabin malabuci ban shele don yi ta duma yi sama siya nila na fune. kam karin buwon yala, ta jelana, na zuwa ma, kala yalan untan, no dala ki niŋ. Ni mu ya bulbin mini yi la banza ne, dama yi nan lala yi kullu, kan da ni ce ke yi nye sole ke tă juman wunye ta nam din ka ni ne, dalilin wasu kan lonin nkulciyar yadda nim yala, har yi pun mili ka banza yalmar pun gini fundiyala nisa yuli, in ta yaya Nunni yi ta ke tira yi lanu, na kulbe in yă fi lanu, damammi nirkulan kan kankan kammata duma yi sa ma yă ni haka ka ma kan inu kwanin maunin da na samu ninnin shiyan, kada ke, ka yi tutar dimbonin ya lasa hakan, in kayan sunya ga. Shaharannun bin lahabaya. din pa yelmaŋli. Ka ta dā ti duma yi sama sai yi komino kan dana yela, amma tun shahara nan da an yi o jilma, da masashiyar da an yi ta bugum sun mini won sanla, ka kukul da yi zalla kudura na gilma biya gushi na ji o shahara in bi yi yurgun bun ni ne din yi bala, ka na shahara ma. dama tira da bi san zoli din bi kasi la zuɣu din zuɣu ti niŋ anabinim da ta yi tuɣ shɛŋa la na ni pam. ka yi niŋa a ne dolli yi niŋ din tun viɛnyɛlinga. dama di mala furla din ne zunsim ni hali ka biɛɣu ti ka biɛ ŋmarigi nesim ni yi suhuri ni la. ka di nya ya kpeni nyala baŋ na anabta yatoɣa din bi naawun kundi ni. Palannin sai ne to kaga shi ganna ruhe kuma man ban sunfu dama da ma an to da bir la ninsal su yubne na amma na won shi kasin da bude nin sai nemni nke ka ba tuafir na won ya tuashin din da yiro san na ma in yipita surayi karamba jirnuma an nabjirnim da abiye kurumbun sahar har nirbuma ka lala ka karam ba jirnim ne te yi gbani bana ta do yem bam biar sole ngur wu wu shinga dem pa yel mangle ka dem bahar nirba yole ha bana ke munye yi kolana ka da zo mang patelma bu zugla ka de zugne ke ka bo ba yolti ba mang yon ka ne pam ne te do le karam ba jirnim soya ka wo biago zugne ke Ka niraba toɣasi ye toɣa biɛri dalim yɛlmaɣali soli la. Ka karimbanin binye dirbarin nim ŋo. Ni zaŋ bi maŋmaŋa ni nam ye toɣa shɛŋa. N toɣasi ya. Ni bi zaŋ ya bo liɣiri. Amai bi so riya karitɛ ŋun ni yoli pun mali. Shili ka di waɣa. Ka bi gbihira. Na wanda da bi tilgi. Mala ka shab bin da tu tum ala la. Amai o da zaŋ ba bahala buɣum biɛhagu N luba zologonin din nye bumbum shi gusar ya karbi na wanda bai ha kurbin hajjun yala, amma kodake ka kom jiri saha ma Nifoshe ba, wanda abin luri nuna wunsu surala, kan Nifoshe ban da na nu yala annabnuhi, da yi wunci sai wazula miin nirbi ayyopin ban da fahozola kunku, na wanda an yi mini gomora tinsila nimtaali ka daa zan buɣum ba yoli wuliwuli ka di wuhi din tena niŋ ninvuɣu shɛbi bin bi luri su zura amai na wanda tilgin lot kun daa nyɛ ti zora ko so bi pɛni ninvuɣu shɛbi daa nye zaligu saɣin di bi daɣiri tuma zuɣu la zuɣu wunti zori ŋɔ daa biɛla niriba ŋɔ ni ko ni daa nyari shɛli ka wunini shɛli dabsiri kam. daa nyɛla niriba maa tuun biɛri shɛŋa din kuli kihiri o suhi di zuɣu ti duuma nyɛla ŋun mi o ni yɛn niŋ shɛm yi wun ti zɔribi bi zahimbu nyɛbu ni ka lan mi o ni yɛn niŋ shɛm n che ka tuun biɛri nim bɛ ti bi darigibo shee n guli sariya karibu dali di baa ban ni ninvuɣu shɛba bi doli bi ningbuni kuri daɣiri tuma soli ka zɛm naawuni fukumsi subu la ka di ba ʒiri nim nyɛla so kwe ndan nima da ban duhur ban manga ba ba da ba tu ban mai jilma be ni la amma ka le jem da bami ka hali mala ka nan ban mali ya mini kyan gare ka ba jir ni mu ba dole jem ba sule fiksire mali ma ta duma sani niriba ko ta kule nan da la ba suru ni yu ne ba nan jem ba ma la ban nye. bi ni dɔɣi shɛba ni bi ti gbahi ba kɔrigi la bi nyɛla bin ʒɛmdi bi ni bi baŋ yɛli shɛŋa gbunni bi ni ti bahi yuli ka ŋmani binkɔbiri la ka da ti nyɛ wahala bi ni daa niŋ niriba wahala la zuɣu bi nyɛla bin nin tiɣi ningbin kɔri nyaɣisim tuun shɛŋa bi ni tumdi polo ni wuntaŋ ni la bi lan nyɛla daɣiri nima bin tumdi vi ka hali bi pahi yi zuɣu yi bindirigu dibu laɣingu ni Ba saurako falagarla ba ni yi hanyar Shehu da kuna la zuwa. na nuna kpala ba, binye zina nan da ba, ka bin nuna nashi nture shirayya Allah ki tumbu pune. Bin yala ban ba ta zana na gbanan fushia ban bace yi yi, kan yi abin buhan ban jirbaran tumayyala, mbusuwan biya ba zuwa. Ba ke balam. wanda da abu tun din tuhu luɣuli nyabu zuɣu la naba amma na awun da kpahi u zuɣu ni dizuɣu ka ce ka bun ɣun bi tuɣasi yiitaɣa too tuɣasi yiitaɣa ka ŋmani ninsal la n kari a naba ma o yi n tuma ni niriba ŋo tatabo ŋmanila kulibin kuma min sagbanshɛŋa sanjaɣu ni ʒɛr cɛna ka na awu ni mali biɛhagu she bin bon ni n zali guba nyɛla karin baa dinye gyartale kazang nang bon kore tumali zana bare ne bu ba ban ye yule yinin fursha bon bi burgan pune kanilla bu lo ba yule sun nyabo al kable ama kabu mamang nye ban zang ba li ba yule tun shinga bana tun malba la daba dama ni sen nyela bun sha kam de nyong dable kanisenum Yi yi duniya ŋo bun yi radun tar ba dare ne, ba na ta duma ŋun nyɛ giri san masu yi la puuni ji lan gaba n-nyaŋ ba, di barna ne, da sa ma gardi piligu ne, ka da abin fun mban da na sun gare babban ŋmaligi ka kake na zaligu kasi ga o ni da a tiba la Ka

Ba dibaayi da gbana za pu ne, Nloyini yi ni mo ta hala, ni da simni ni da suma, ni da tuwa sai duma shi ra, in zalami ne, ti duma ti tilgiriselgu, shi ra zaŋ zan tiyi tumbla, nufin zan yi yala yala, ni dantunin yala, don nan kama ta ni puuni. ninvuhu shɛbi bin doli. bama ma nema ko da ta na kore ne te bene. bana ta nyala ma ba. ban ma ne yi ne nishɛ la ansarasi. ka buhara. o labu na alikamuli lori palibu la le biya. dama. tiba nim kanin su nyake hali ni po ŋo. kam na kuli bemu ka ŋmani. dini daa be shɛm. duniya nambu saha la. bambu ŋo mi. amma ka zase. Ni tum duniya duniyar firguna ha, na ni da a zan la’on yettu ne ya tuwa an nan su sami ne duniyanwu, kuma ka na wun da a zan nan duniyar tun gbaninwu, din kare yi ko karlanyala kwam din da an yi kwakyar al’aka na wun da a zan sami tulid ko Amma na wun nuna ya tuwa yin sima ko san yi inz

kamar ŋman ninvuhu shɛm ni tɛhari shɛm la amma o nyɛla ŋun zaŋ dama o bi yuni so ti bahi yuli amma o bori ni so kam zaa le niŋ la tuba amma ti duma dabisi la dal ni ti kana ka ta yiɣi ni cɛn shɛm la di saha zuɣusaa ni vui ni vuɣubu pam ka buɣum ni ti ce ka binyɛra din bɛ zuɣusaa nyiligi.

Banmiya netu duma sun lo dibo la don dama, ni kan gane, ta ma bi yurgu pol nida sarfashiyan tinya na wani to la amshe lafunila, lalakoyi o gbanala za a fune wani sarfashiyan zanken yi lango pulo. Yalshin adan banbo, to be o gbanama kan Kabo je yim la telge telge le, un gwo rkarbe dwele, di yelman le soule, kan wan benepon nende, na wankonde ne sab chen a, chen la. Ben nende la lalabwar bah yu el tel terbe man a. Den zoro, mabey yurse, yene pou mi denvon woye la zoro. Mre kaye dwele, zelgo sa andebo ngo, bergen sem soule ma. Kwa kwen yi maman, je yim tel zahe la, ne zenvou. Amma, kulso mi la duma duma titil gari sama masu da dafa na mino banbapu ne, munan samdabta bugu, kumfun wasan hadan ka bahago. amin.